Ndagushuje umuntu wese uteze amatwi channel James Sport Focus TV. Iyi ni channel James Sport Focus TV ikugezaho amakuru ya siporo y'imikino utasanga ahandi. Bibutse amakuru yacu ya siporo tubabwira ibiri kuvugwa mu Rwanda, tukababwira amakuru ari kuvugwa muri Afrika n'ahandi hose ku migabane y'isi yose isigaye. Shampiyona 5 zikomeye zose turazibasesengurira tukazibabwira. Bibutse rero ikintu cya mbere na mbere rero no gukora subscribe, ugakora like, ugatanga kuri comment kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bikugeraho tanu kwa tanu. Amakuru yacu ya siporo rero reka tuyahere mu Rwanda. Mu Rwanda nta kindi kiri kuvugwa. Agashyirahamwe gashinzwe gutegura imikino y'u Rwanda ariyo Ferwafa yemeje ko amakipe atatu nk'uko byavuzwe atatu yaturutse muri Sudani ko agomba gukina imikino ya shampiyona y'u Rwanda. Mwarabyumvishe yaje kuba bishyirwaho akadomo ubwo abayobozi b'amakipe atatu baturukaga muri Sudani baza kubihesha umugisha, baza gusinya amasezerano yuko amakipe yabo azakina imikino yabo muri shampiyona y'u Rwanda. Ubwo rero tugiye kubona urwego rwa shampiyona y'u Rwanda ruri hejuru n'urwego rwa competition rwose ruzaba ruryoshye. Bibutse rero uko bimeze imikino, bari kuvuga ko shampiyona mu gihe izakinwa iyi weekend hatagize igihinduka, aya makipe atatu yo muri Sudani yazatangira gukina imikino yayo. Amakuru ya siporo rero reka tuyakomereze ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda itozwa n'umutoza Adel Amurushi. Biri kuvugwa yuko umutoza Adel Amurushi ko ishyirahamwe rya Ferwafa riri kumufasha kuba yafata ikipe y'igihugu ya Senegal akaba bazakina umukino wa gishuti. Uwo mukino wa gishuti ushobora kubera mu gihugu cya Paris hariya mu Bufaransa. Nkusore gato ya Paris n'umurwa mukuru uhereye mu gihugu cy'Ubufaransa. Akaba ariho umukino wa gishuti wabera kugira ngo ikipe yitegure neza irebe ko imikino izakurikiraho yazitwara neza. Bakunze amakuru ya siporo rero ari twe tubafite, reka tuyasorezaho ahubwo dukomeze kuri shampiyona z'i Burayi. Zimwe na zimwe ziraza gukinwa. Mu Bwongereza harakinwa English Football League, Serie A irakomeza, no muri Ligue E hari umukino umwe uri bube. Reka duhere muri Serie A rero hari umukino wabaye kuri uno wa kabiri. Ikipe ya Napoli yari yasuye ikipe ya Lecce. Napoli iza gutsinda ikipe ya Lecce igitego kimwe ku busa. Napoli yorohewe cyane n'ikipe ya Lecce. Nayo ikipe ya Atalanta nayo yaraye ikinnye izindi match rero ziteganyijwe ziri bube. Ikipe ya AS Roma iraza gukina na Parma Calcio. AS Roma iraza gukina na Parma Calcio. Nayo ikipe ya Bologna iza gukina n'ikipe ya Torino. Nayo ikipe ya Como iza gukina n'ikipe ya Hellas Verona. Juventus iraza gukina na Udinese. Nayo ikipe ya Genoa iza gukina na Cremonese. Inter Milan iraza gukina na Fiorentina. Akamaci karaba gakomeye mu gihugu cy'Ubutaliyani. Serie A ikipe ya Inter Domira nyuma yuko itsinzwe na Napoli dutegereje nimba wenda yabona amanota yayo atatu igakomeza kwirukankana izi kipe za Napoli zimeze nabi mu gihugu cy'Ubutaliyani. Ngira ngo izindi match uko zizagenda zirangira tuzagenda tubabwira resulta uko zimeze. Ahubwo amakuru yacu reka tuyakomereze kuri Ligue E naho hari match iri buze kuba. Ikipe ya Le Havre muri Ligue E iraza gukina n'ikipe ya Stade Brest, nako ni akamaci kari aho ngaho. DFB Pokari imuze kwicikwa. Ikipe ya Bayern Munich iraza gusura ikipe ya FC Cologne, nako ni akamaci kari aho. Ariko ikipe ya FC Barcelona abakunzi bacu, ikipe ya Bayern Munich ifite amahirwe yo kuba iyi match yayitsinda. Bakunze amakuru ya siporo rero reka tuberekeze kuri English Football League. Ni igikombe cyane cy'Ubwongereza kiri bukinwe kuri uno wa gatatu. Ngira ngo hari imikino iri bube iraba ikomeye. Ikipe ya Grimsby Town iraza gukina n'ikipe ya Brentford. Naho ikipe ya Wycombe Wanderers iraza gukina n'ikipe ya Fulham. Match itari buze koroha. Match yindi iraba ikomeye, navuga match y'irushanwa muri kino gikombe, Emirates Stadium. Ikipe ya Arsenal iraza gukina n'ikipe ya Brighton and Hove Albion. Arsenal imaze iminsi iri kwitwara neza, dutegereje nimba urugendo rwayo ruri bukomeze na forume irimo gukomeza kwitwara neza imbere y'ikipe ya Brighton and Hove Albion ijya igorana. So umukino urabukomeye gusa. Indi mikino iriwe kuri Anfield Road, ikipe ya Liverpool The Cops irakira ikipe ya
Crystal Palace, match itari buze koroha. Ikipe ya Liverpool dutegereje uko iri bwitwara, ikunda kugorwa cyane n'ikipe ya Crystal Palace. Dutegereje umutoza Arne Slot uko ari bwitware cyane, kugira ngo si umukino uri we gusa. Ikipe ya Swansea City irakina n'ikipe ya Manchester City, noneho undi mukino ikipe ya Chelsea the Blues ize gukina ikipe ya Wolverhampton. Uretse bakunze b'amakuru ya siporo rero ntimuzacikwe na resultat uko match zarangiye, nta handi wabisanga, uzajya ubibona hano. Reka amakuru yacu tuyasoreza aha, tuzagaruke ubutaha. Uwo mwe muri kumva nta wundi, Je suis Santos Cliff. Ciao.